Jesus. Noma simo Hallelujah. singavumi My Thank you, Jesus. Jesus. uthi ngwakulalela. Thank you, Hallelujah. Jesus. Noma kulikhuni Oh, Nkosi. kodwa Hallelujah. yena uthi ngwakulalela. Thank you, Jesus. Noma inhlupheko seyifikile Yebo, Jesu. uthi ngakulalela. Hallelujah. Kokuthi ukhuluma uthini? Jesus, Jesus. Ukhuluma kungasimnanzi, Yeah. akhulume kumnanzi. Jesus, Jesus. Kodwa yena uthi ngakwentuwani kulalela. Jesus. Bingelele libandla laNkulunkulu emini yanzambama egameni lika Jesu. Amen. Jesus. Ngingibabe Mlangeni ngumntwana kaNkulunkulu. Ngidelwe kulomhlaba. Ngadalwa njengebantu bonke. Ngakhuliswa futhi njengebantu bonke. Kodwa ngibonga uNkulunkulu noma kunjalo fike wahlula impilo yami. Ngadalwa kabusha. Kodwa umehluko ekudalweni kwami ngadalwa ngaba musha kuloku lebengiko. Akuzange kwasuswa lobe kukhona. Kodwa ngadalelwa kuko ngaba musha. Uma bengishaya ngisashayana nenamhla kodwa umehluko sengidelwe kabusha. Hallelujah. Uma bengitshontsha ngidalwe kabusha kulokutshontsha. Kodwa sengidelwe kabusha. Ngalemanye amagama ngeke usangithola ngitshontsha. Uma bangishaya ngaba nesibadi sokulwa nenamhla ngisesenaso. Hallelujah. Kodwa inkinga yami sengidelwe kabusha. Jesus. Nkosi yomsibusisi. Ngoba ekhaya kuya labo lebatawufike kuthiwe bavelaphi la. Ngoba banemihuzuko lesiyibona kokuthi ayisiya la. Yalala babuya khona. Nkosi yomsibusisi. Bingelele make lokhona phakathi kwethu egameni lika Jesu make Mthiyane nebafundisi bonke lebakhona phakathi kwethu. Bafundisikazi bomake bobabe bogogo bomkhulu tinsizwa tintombi naye Sunday school egameni lika Jesu. Amen. Ngingibabe Mlangeni ke bazalwane ngumntwana kaNkulunkulu. Bone kukuhle uNkulunkulu ukuthi namhla ngibe sitsha sakhe latawuphakela kuso bantwana baNkulunkulu badlele kuso. Ngoba uNkulunkulu akalendi liphutha aphakele phasi. Ufuna sitsha la katawuphakela khona ukuze bantwana bakhe badle kahle. Haleluya. Noma ngabe sinjani sitsha uma saphakela yena uyaphakela etukwaso ngoba akaphakeli ukuthi badle lesitsha kodwa ufuna badle lokudla lokula ikhathi kulesitsha. Inkosi yomsayibusisi. uNkulunkulu utawusisita uplanile yena ngami. Haleluya. Akukaplani mine ngitowumela lokuplanwe ngibani? uNkulunkulu ngami. Haleluya. Mine ngiyatehlulekela ngoba ungathola sengikushaya mara uNkulunkulu yena akahluleki. Inkosi yomsibusisi. Sitawuvula emabhayibheli ethu Tendo tebapostoli 27.
sikhulume kafisha makuhle emehlweni kaNkulunkulu bese siyahlukana. Inkosi yomsibusisi. The end of the Apostle 27. Siyabonga make makhathu kusiholela kulesi sikhathi make. Asebenzise wena nkulunkulu ngokuthi kulesikhathi sifinyelele kuso. Sibonge nabo lebahlabeleli bethu ngokuthi size sibe semoyeni nje kungenxa yabo lebasifaka kuleli zinga. Hallelujah. Sitawufunza verse 1 bese sifunza na verse 10. Na 22. Bese sithi 41 siyawuma ku 44. Ngikhethe nje amavesi lengifuna ukukhuluma kuwo. But ngikhuluma ngale sahluko sonke. But nedi ngifuna libandla kulawa lengidawuve ngiwathinza. Lele manje ngidawathinza mhlawumbe umangale ukuthi akuphi. Akuso sona lesahluko. Hallelujah. Etimbahleni letisemkhunjini nasemkhunjini kuphela kodwa nasempilweni yethu. 22. Namanje ngiyancenga manini sibindi kude namunye lotawufa kodwa umkhumbi wona utakufa uphele nya. 41. Kodwa umkhumbi washayisa ngenhloko esibundvumeni wabhajwa. Inhloko yemkhumbi yembeleka yangabe isakwati kufuceka. Kwabe kungilapho lingemuva lemkhumbi lifohloteka. Laze labathi nqedu lephulwa siwushushu semagagasi. Emasotsha endalisu lekubulala tonke tiboshwa. Kubete nasinye lesitawuhlamba simade sibunyule. Kodwa imvuna yelibutfo ifuna kusindzisa Phawula. Yawalela kuloko esikhundleni saloko yathi bonke labakwatiko kuhlamba abatfumele emantini kuqala bahlambe baye elusenteni. Lapha labanye batawulandzela ngemuva bahlambe ngekugibela emapulangweni noma etincedwini temkhumbi baze bafike elusenteni. Sasinza kanjalo ke sonke sahlamba saze safika elusenteni sewela. Sicela usibongele kuba bemakhathu live lenkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ekseni live lakhe lehlele kithi. Ngifuna ukukhuluma ngemkhumbi
Isihloko sami sithi umkhumbi. La sithola inceku lengiPaul yayisemshikashikeni wokuhlasela libandla laNkulunkulu. Isesengisawuli Hallelujah. kwahamba uNkulunkulu wayibamba yaphendukela kuNkulunkulu. Mase iphendukele kuNkulunkulu babe sebayajika balwa nayo njengoba nayo beyilwa nalabanye ekuqaleni. Kwatholakala seyibanjwa lenceku seyihambe emakhotho ngenxa yelivangeli. Yandlula kumakhosi lemanengi kuthethwa emacala ayo. Kwaze kwatofika la kule chapter lelengikuyo la emacala ayo sathethiwe sokutholakala kokuthi kumele ithunyelwe kulelinye live. Still emacala ayo asayothethwa lapho. Kwatholakala sebathathwa bagijeliswa emkhunjini. Lo mkhumbi lobo uya eveni lokungasilo la iya khona. Yathi uma igibela kulomkhumbi kwatholakala kunalo sebenta la emkhunjini lobe kuthiwa uJuliyo. Lo wayesikhulu saloyo mkhumbi. Yagijeliswa lendoda inaletinye tiboshwa. Bagijeliswa bafaka phakathi emkhunjini. Jesus. Bayini bona badiboshwa. Kunemasotsha labekafakiwe nawo la emkhunjini. Agade yini letiboshwa letihamba nabani na Paul. Kodwa Paul ukhamke asiboshwa olhlangothini lwakhe. Uhlangana naletinye nato tiboshwe elhlangothini lwato. Bagibela emkhunjini loyi-1. Ngithi ngifuna ukukhuluma ngemkhumbi. Uma bagibela kulomkhumbi, lo mkhumbi uhamba nabo uya kulelinye live. Lawathi uma uyofika khona wahlangana nedigigaba endleleni, tivunguvungu. Kodwa bona bakuphi baphakathi emkhunjini. Uma tinkinga tifika atiti kutowulwa nento lephakathi emkhunjini. Hallelujah. Kodwa umkhumbi unetimbi tawo. Jesus. Bese kuthi lokuphakathi emkhunjini kube nempi yako na. Pauli uyahamba nale bazalwane. Umkhumbi uhlangana netinkinga letitiphepho endleleni yabo. Bahamba bayofika kulesinye isiqhingi. Bathi uma bafika kuleso siqhingi bathola umkhumbi lo sowuya kuphi eItalia. Hallelujah. Bahliswa bagibela kulomkhumbi. Lo bese uya ngo labaya khona eRoma. Hallelujah. Bathe uma sebagibele kuwo loyo mkhumbi uhamba kwavuka nakhona tiphepho. Saze saba khona siphepho lesavuka lapho
kwathiwa leso siphepho ngibukela kwathiwa i-Eukaroloni leso siphepho lebe babukene naso sebaya kuphi manje sebaya ngqo lomkhumbi la uyakho sabagudlutisa leso siphepho sabasikhulu ngilapha ulisatholakala athi kubo yemadoda loluhambo lolu lumatima lunengoti ingoti yalo loluhambo kutawufa umkhumbi kufe konke lokuphakathi emkhunjini kodwa kugcine sokufe thine lesiphepho leso besibulala umkhumbi inhloso yaso kwakungasiko kokuthi sitobulala boPaul sasifuna kubulala umkhumbi ukuze boPaul bangafinyeleli la kumele bayofinyelela khona silwe nabo lesiphepho endleleni kodwa sangabanqobi ngoba bakuphi baphakathi emkhunjini ngitokhuluma ngenangu umkhumbi lengihamba ngawo niubona nginyathela ngawo kokuthi lo mkhumbi lo dinenkinga lohlangana nato dinenkinga la uhamba ungunze khona kodwa into lebalulekile kokuthi uyiqaphele ingangunzi ingafi Yeah. ngilento lengekhathi kulomkhumbi Hallelujah. yena lomkhumbi lo utawuhlangana netinkinga utawuhlangana nemadwala Jesus. awuqhekete lomkhumbi kodwa Hallelujah. into lebalulekile Yeah. into lengekhathi Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. lokhuluma ngemkhumbi Hallelujah. kokuthi lomkhumbi nekufike la uya khona wena Oh, Jesus. lomkhumbi nekufike la uya khona Hey, oh, kukhona la utawufike ushiye endleleni bese uyahamba wena Hallelujah. Jesus. Hey, boss. siyawuthula lomkhumbi bazalwane liyasho live lenkosi lithi khona la wafike wabhajwa khona emadwaleni wabese uyaqhekeka la kule madwala Hallelujah. lingemuva lalomkhumbi Jesus. kwatholakala kokuthi emasotsha laphakathi kulomkhumbi Yeah. ngoba umsebenzi wawo kwakukugada tiboshwa letisekhatsi emkhunjini Jesus. babe sebafuna kubulala tiboshwa letiphakathi emkhunjini Hallelujah. kodwa sithola umnikati lophethe umkhumbi Hey. uyala ngenxa yabani Hey. ngenxa yaPawuli Hallelujah. kufunekala abantu lokutawutholakala Jesus. kokuthi abavumi kuthiwe lebanye babulawe Yeah. ngenxa yabo Hallelujah. Jesus. Hallelujah. funekala abantu Hey. lokutawutholakala kokuthi naba lebanye sebafuna kubulawa kodwa ngenxa yakho Hallelujah. noma Jesus. libandla sokuthiwa lifuna kubulawa kodwa ngenxa yakho Jesus. ngenxa yakho kufunakala libandla lithole yini kusinza Yeah. ngenxa yakho khuluma ngemkhumbi Oh, Jesus. lo mkhumbi lona bazalwane lo mkhumbi lo day and night kunetivunguvungu leti uhlaselako kunetivunguvungu leti uhlaselako letinye tise tinikiwe emagama
kokuthi sivunguvungu lesithide simelene nalomkhumbi. Hallelujah. Khuluma nalomkhumbi lo. Lovula pha. Kudzingakala abantu. Kudzingakala abantu. Lebatabe bathi uma baphakathi kulomkhumbi. Jesus. Mawuthi uqonze emadwaleni Yebo, Jesus. bawujikise. Hallelujah. Ngoba bangafuni ngokuthi ushayise emadwaleni. Jesus. Kudzingakala abantu. Lotawuthi lomkhumbi mawuthi uqonze emadwaleni Hallelujah. bese bayawumisa. Jesus. Kokuthi ngoba asisayibona indlela yokundlula. Sifuna indlela la sitawundlulisa ngakho. Hallelujah. Akufunakali bantu. Lotawuthi lomkhumbi mawugqoke mawubheke emadwaleni bawuqonzise emadwaleni. Jesus, Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoba kunetiphepho leti uphushako baba emakhaya. Yebo, Jesus. Kunetiphepho leti uphushako nceke yenkosi. Lo mkhumbi. Khumbi wabo Paul. Kwesinye isikhathi bebagwedla ematilos alomkhumbi. Awugwedle lemimoya mayingekho. Awuhambisa la bafuna khona kokodawo. Ngoba ugwedlwa ngibo. Kodwa tifike tivunguvungu bese tiyawushova. Tiwushovela la tifuna khona. Sithola ukuthi bebangalwi nato. Jesus. Bebawuyekela batilalela. Hallelujah. Kokuthi uphosa ngakuphi. Kodwa ayubona baqaphe yini kokuthi ungabambe ematsheni. Hallelujah. Sungabambe ematsheni. Jesus. Yahamba umkhumbi uziyofinyelela kuleyo ndzawo la wafika wabhajwa khona. Oh, Jesus. Sokuzingakala manje bayofika Hallelujah. eqhwebeni lawo lapha ngasesihlabathini Jesus. kokuthi bawufinyelela khona. Umkhumbi sowufike. Phukile nangasemuva. Jesus. So amaplanka asagcwele yonke indzawo. Hallelujah. Lasithola khona umphathi wemkhumbi uthi lebakhona kuhlamba abangena emandini bahlamba Yeah. Yes. kodwa lebangakhona ukuhlamba Jesus. batawuthatha emaplanka lomkhumbi Yeah. bagibele kuwo. Glory to Hey siyagibela kulomkhumbi. Hallelujah. Uma sowufile uhluleka Hallelujah. sigibele tuke emaplanka awo. Oh, Jesus. Sisebenzise wona Yeah. ukuze siphumele ngaphandle. Hallelujah. Ngoba ngeke safele emandini. Oh, Jesus. Asikadalelwanga emandini. Hallelujah. Kodwa sidalelwe kulendzawo lesiya ku. Jesus. Kufuna siphinde sisebenzise wona lo mkhumbi. Hallelujah. Timqweqwe tawo lesetifile. Yeah. Usiphumelelise luhambo lwethu. Jesus. Glory to Jesus. Jesus. Hallelujah. Make chawu. Lo mkhumbi make uhambe walimala. Hallelujah. Wabhendeka ngetinto letinene. Jesus. Kodwa namhla ngimile ngisebenzisa wona. Ngishumayela ngawo. Hallelujah. Wona lobo ulimele. Hallelujah. Ngathi awungiva yemaka. Hallelujah. Ngibagibele tukwale tincweqwe tawo. Hallelujah. Lese tilime. Jesus. Hallelujah. Yemake chawuke. Jesus. Lebanengi babulewe ngilomkhumbi. Yeah. Uthe uma sewulime Yeah. basaba kusebenzisa. Ngelitolo labo. Hallelujah. Bafuna kufela emandini. Hey. Umkhumbi ukhona. Hallelujah. Ukuthi bawelele ngesheni. Jesus. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Jesus, Jesus. Oh, Jesus. Make mthiyani. Jesus. Nje uthi bangivakahle bazalwane. Ngisho lo mkhumbi mina. Yeah. Lo. Oh, Jesus. Ngisho lo mkhumbi lo. Hallelujah. Hey. Ngisho lona mina lo mkhumbi lo. Hallelujah. Sisebenzisa wona. Yeah. Itolo bese usebenzisa.
singabukani nethi intombi mayingibuka kanye ibhalatise emehlo Jesus. sengiphezu kwayo Yeah. namhla ngisebenzisa wona lo mkhuba Yeah. Jesus. ngifuna kuwelela ngesheya Yebo Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. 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 Thank you, Jesus. Oh Jesus. ngiva Hallelujah. Oh Jesus. aningiva Hallelujah. ngeke ngifele emandini Yeah. umkhumbi ukhona lebengigibele kuwo Hallelujah. ngeke ngifele emandini Jesus. Thank you, Jesus. ngeke ngifele My emandini Jesus. ngeke ngifele emandini khuluma ngemkhumbi Hey. ngakukhuluma ngemkhumbi My Jesus. lebafuna kuye ekhaya iproblem yakho ayisilo mkhumbi lofuna kuye ekhaya problem yakho ayisilo mkhumbi Hallelujah. awutifuneli wena kuye ekhaya not lo mkhumbi Hallelujah. not lo mkhumbi My Jesus. indlela isesekhona indlela isesekhona Hallelujah. kodwa kuzinga umuntu lodwa ungena endleleni ahamba My Jesus. Hallelujah. khuluma ngemkhumbi Jesus. khuluma ngemkhumbi khuluma ngemkhumbi Jesus. ngilethe loko nje umkhumbi khuluma ngemkhumbi Jesus. khuluma ngemkhumbi Jesus. Oh Jesus. Jesu wavuma Hallelujah. wavuma Jesu kuthi lo mkhumba bawunene Yay, Nkosi. bawufake esipikili ngendlela ebafuna ngawo Jesus. kodwa bangafaki isipikili Yeah. kulento lelandze libandla lakhe Hallelujah. bawubethela umkhumbi badlule babe bawubona Hallelujah. ulenge emncamlezweni Jesus. kodwa into lebeyilaphakathi kulomkhumbi azange bayibone Hallelujah. Jesus. Jesus. zange bayibone Hallelujah. abende lebakuthandzako ngemkhumbi Jesus. kodwa into lephakathi emkhunjini ungavumi ngayo ungavumi ngayo ungavumi ngayo Jesus. hey ungavumi ngayo ungavumi ngayo Hallelujah. ngoba isiye emkhulu Oh Jesus. inemnikati Hallelujah. siye emkhulu inemnikati khuluma ngemkhulu siyahamba tintombi tami Oh Jesus. siyahamba bomama Hallelujah. Jesus. khumbi mawungasihluli Hey, Nkosi. khumbi mawungasincabeli indlela yethu Hallelujah. ngoba indlela yethu ihlukile Jesus. phambo lethu lihlukile kunemkhumbi Hallelujah. umkhumbi bawuya kuBeroma Hey, kodwa boPawuli bebaya ugwetsha Jesus. uPawuli bebaya ugwetsha Hallelujah. umkhumbi uyeRoma wona Hallelujah. enemkhumbini kwatholakala tinto letine Jesus. letinye taze takhishwa bazama ukuthi bawulekelela ukuthi ungabi madima phepho matuhlu bakhipha baphosa kuphi phakathi emantini ngoba bafuna kuphumelelisa lo hambo lwabo khuluma ngemkhumbi khuluma ngemkhumbi khuluma ngemkhumbi Hallelujah. khuleka nathi nceke ubabe Oh, emkhaya Jesus. Jesus. khuleka nathi when the Jesus. enemy comes in Like a flood. spirit The Spirit of the Lord raises the standard Against him. enemy when the enemy comes in like a flood. spirit of the Lord Of the Lord raises the standard Against him. when the enemy when the enemy
Yes, Jesus. Message Oh, leyilula Jesus. ukuthi Paula uyawela. Uyeroma. Awu Jesu. Uthi uma kuqala ivunguvungu kwehla ingelosi idobaqinisa. Ithi umkhumbi utawufa. Awu Jesu. But akekho nalo yedwa lo tawuphela. Hallelujah. Yini indzaba because of indzaba ikuphawula. Yeah. Indzaba yikho kulomtimba. My Jesus. Indzaba yikho kuleli dokodo. Awu Jesu. But indzaba ingekhathi. Ngakho lo bhalako athi ngiyathandaza ukuthi kwangathi Kristu angabunjwa ngekhathi kini. Hallelujah. Ningasanaki lemitimba but ninake kubunjwa kwakhe ngekhathi kini. Hallelujah. My Jesus. Jesus. Mikhumbi Hallelujah. mibili levelako. Kunemkhumbi weTitanic. Lathi lo bhalako noma uma sifunza lithi loyo washayisa ice. Waphelele lwandle. Jesu. Ngumtimba lo ngumkhumbi. Hallelujah. Kunekwendeka umkhuhlane ungenda kuphela emandla kimi. Jesus. Kunekwendeka indlala ingenda kuphela emandla kimi. Hallelujah. Kunekwendeka kuhletshwa kungenda ngihambe kancane. Kunekwendeka abantwana bayawushaya umkhumbi. Batilalela wona ungafa but lokungekhathi makungapheli Paula. Hallelujah. Yaphela iTitanic. Kwavela mkhumbi wesibili lewakhiwa nguNoah. Wasingwakhela bonke labatawungena basinze. Oh Jesus. My Jesus. Hallelujah. Silobhalako kulowo. Oh Jesus. Wangena uNkulunkulu kuqala. Wabe sewuyababita. Wathi asingeneni. Ngobe indzaba isemkhunjini. Hallelujah. Dokuncenga namhlanje kuthi noma tingashaya kangakanani ungavumi ukuthi kuphela umbiko. Yeah. Noma tingashaya kangakanani kodwa umbiko ngofika nawo ngoba akekho lotophela endleleni. Hallelujah. Akekho lotophela endleleni. Hallelujah. No one will die. My Jesus. Khumbi ungaphela. Oh, Mangake mathuna kuphela imikhumbi. Hey. Kodwa umbiko silobhala kwesatawuma phambi kwesihlalo sebukhosi. Kube ngilona lwatibhale kuthi kwendekani ngoba kufuneka umkhumbi Glory to kodwa Jesus. kufuneka imessage silobhalako yinto kwenda Paula sinze Hallelujah. kuthi kusasa kuseni funeka ayawuma korasi Jesus. kusasa kuseni funa yonanza tukwenkosi koresi Hallelujah. sesiyathandaza. My Jesus. When the enemy Spirit of the Lord Raise his standards against him. when the enemy comes in, Like a flood, Spirit of the Lord, the Spirit of the Lord raises the standard against you. cela sivalele emehlo ngithandayo. Oh Jesus. Jesus. Mina ngiyeva ukuthi akusasilula Jesus. khumba ushayekile Jesus. nemandla ekuqhubeka kwemkhumba wasekho Oh Jesus. ngobe nemkhumbi sowucushwa nathi pharago ngishajwa inhloko yeminyaka ngakanathi liphilisa ngiphili Oh Nkosi. umkhumbi uyaphusheka hlale ngigula njalo kuyavakala ukuthi noma nganginini ngahamba dothi mina ungakhathateki ngemkhumbi khathateka ngelingekhathi ngivumele abunjwe uma ufika phambi kwesihlalo uthi Nkosi here I am ngibonga ukungipha amandla bonga ukungipha amandla Jesus. sesiyathandaza ngingilomunye lengithi Nkosi ngiphe amandla kumbe ngiyawuva uphelela sikhathi ngacabanga ukuthi ngiphilile uma ngibona ngijuluka ngalolu hlobo kusho kona ukuthi umkhumbi uyaphela bekungeke kube nemaphanado nema-grandpa uma ngabe umkhumbi konke kuhamba kahle bekungeke kube nabonesi nabodokotela uma ngabe umkhumbi uhamba kahle kuyaphela cela kuthandaza lalo ume khona lo uthi Nkosi nginikela ngayo impilo yami sita mina khumbi wami ngiyawuva kusilula but Nkosi ngiside ngifike kuwe ngicela kuthandaza nawe
Cela uphakamise isandla la ume khona. God bless you. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard against you. when the enemy comes in like a flood, Spirit of the Lord raises the standard against you. Cela siphakamise isandla sengiyathandaza. Phakamisa nje isandla umuva uthi Nkosi akusimnanzi kimi. Asendele umuntu bengeke ngisho ngilamakhada ngiyohlala la kanti ngendela umuntu. No, it is not all about a person. It's all about God. Jesus. It's all about God. Thank you, Jesus. Labanye bethu sebaze basho bathi Nkosi imtimba ngisanawo but usuyaphusheka. Jesus. Umkhumbi loyo. Mkhumbi ehlangabetana netinkinga Oh, Jesus. endleleni. Mkhumbi uyavelelwa divunguvungu endleleni. Hallelujah. Sekunalabanye badeclareile phakathi kwethu. Uva umuntu athi lesi sifo sami ngumkhumbi loyo. Jesus. Uyaphela. Oh, Jesus. Cela kuthandaza nawe. Oh, Jesus. Cela thina sonke lesiphakamise isandla. Jesus. Thathe step sekugcina nali lichibile tanyatanyiswa. Oh, Jesus. For 38 years ugulile. Thank you, Jesus. Bathi nangu Jesu lolekelela umuntu. Jesus. Cela usukela la ume khona utela phambili umuntu ongijoyile. Thank you, Jesus. Thina lesiphakamise isandla. God bless you. Jesus. God bless you. Mfundisi Lindani sonzela mfowethu. When the enemy